Thaum koj tau lub npe poj nrauj lawm, txhob rau txim rau koj tus kheej, vim tias koj yog ib tug poj nrauj, koj lub koob nws phem heev, los koj tseem raug txoj kev tsim txom loj thiab ntau heev. Zoo yam li txoj kev koj tau taug mus deb dua, txoj kev kawm koj tau kawm mus tob dua, koj lub siab lub ntsws nws dhuav siab dhuav ntsws tshaj luag lwm tus, tsis muaj neeg los nrog koj paub txog. Zoo li ib npaij tuav es tsuas yog koj ib leeg thiaj zais tau xwb, luag lwm tus yeej zais tsis tau. Txhob rau txim rau koj tus kheej hais tias cas ib pliag ntshis koj tau lub koob npe tsis zoo, vim tias ua ntej koj yuav yuav koj lub koob phem lub koob tsis zoo, koj twb lwj siab txaus, koj twb nyuaj siab txaus, koj twb xav txhwj xav txhua, koj thiaj xaiv txoj kev no lawm. Txhob rau txim rau koj tus kheej. Kav tsij npaj koj lub siab pib taug txoj kev tshiab. Yog tias koj yog ib tug poj ntsuam ces koj mam li rau txim rau koj tus kheej hais tias cas ib pliag ntshis koj tau ua poj ntsuam lawm, vim tias hauv koj lub neej twb tsis muaj kev lwj siab, es koj tus txiv thiab neb twb sib sib hlub, es ib pliag ntshis ib tug ho ncaim mus ib qho lawm, es thiaj li tu siab hais tias ib pliag ntshis no mog. Koj yog ib tug poj nrauj xwb ces txhob rau txim rau koj tus kheej tias ib pliag ntshis koj tau lub koob poj nrauj. Koj twb lwj siab txaus lawm, koj txoj kev nyuaj siab twb txaus lawm, koj txoj kev tsim txom koj tus kheej nws twb txaus lawm. Txhob rau txim rau koj tus kheej es hlub koj tus kheej mog.